ngasi Jesu Krista pokpa numit Ishwarda tebang pala sida ekoi mioi bagi jati punamaki damakta pam handokpi numit sida eki family na Ishwarbu thakat chaba amati Ishwargi wahi kaya bu tajananabgi damakta ekoi thorang tawje Ishwargi isai ma sakjage kanbiba mapu pokle pokle kanbiba mapu pokle Yehudigi konung Bethlehem da kanbiba mapu pokle pokle kanbiba mapu pokle asikpa athengba ahingda Mariam na Jesu pokpa asikpa athengba ahingni Mariam na Jesu pokpa thong hangbide leibak masa sagol sangda pokhibaning thong hangbide leibak masa sagol sangda pokhibaning kallu kayada awaba masakno kanbiba Jesu pokhi kanbiba mapu pokle pokle kanbiba mapu pokle Yehudigi konung Bethlehem da kanbiba mapu pokle pokle kanbiba mapu pokle nong si haiba Prabhu Jesu aikoi thamoida pokpiu nong si haiba Prabhu Jesu aikoi thamoida pokpiu kallu kayada afaba maongda Ishwargi punsi phangba kanbiba mapu pokle pokle kanbiba mapu pokle Yehudigi konung Bethlehem da kanbiba mapu pokle pokle kanbiba mapu pokle tabiriba khudingi mathakta Ishwarna mapa naidaba bor pibiba oisinu amen Ishwargi wahi taminasi Jesu Krista asi matau karamna taibang palanda lakpikhiba matau karamna mahak asi taibang palasida pokphikibano haibado ekoina sastra asidagi ekoi khaminasi mathi padup amagi pata 35 dagina kulumdoi asidai pathokjage Jesu Krista asi matau asumna pokhi ibungogi mama Mariam asi Joseph ta pibadi piraga lohongdringaida thawai asengbadagi mirole haina khangnarakle amasung mahaki nipa Joseph si dharma chenba mi oibana miyamgi mamangda phongdokningdraduna lona thadoke haina ninglammi tayungmasung mahakna matau asum khallingaida yengu Prabhugi dutna mahaki mangda uhanbiduna hairei he dayutki bacha Joseph nahaki nupi Mariam bu lawbu kiganu maramdi mahaki nungda miroliba adu thawai asengbadagini amaisung mahakna machanipa ama pokani amasung nahakna mahaki maming Jisu thongani maramdi ibungona mahaki maming ibungona mahaki misingbo makoigi paptagi kanbigani Prabhuna wa takthokpa mibo hayankhiba wa adu thungnanabagi damak punomak aksi thoklare madudi yengu leisabi asengbi aduna mironduna machanipa ama pokani amasung makoina ibungogi maming Emmanuel kawani madugi arthadi aikhoige leminaba Ishwar Jesu Krista asi taibung palasida papsing asi kopinanabgi damakta mahana taibung miwebagi song sada laurgana lakpikibani Ishwarna Mariam gi mathakta thawai asengma lakpiduna thawai asengmaduna lumsinbiduna mirolaga mahana machanupa ama pokani haina Ishwarna mangonda phongdokpi lok pandup adi
pada nipandagi pada trambarisi ai pathok sake mem taminasi amai sung lam aduda yaushen ba kharana lobuk lamangda lektuna makhoi yausangu ahingda ngaklami amasung prabhugi dut ama makhoi manakta leplare aduga prabhugi matik mangana makhoi akoibada nganbire maduda makhoi yamna kire adubu sargadut aduna makhoi hai kiganu maramdi yengu mi pumna makki oigadaba yamna harauba apabo pau aina nakoida pubirakli hai kiganu nakoi mi pumna makki hai nakoi jati ama khaki haide nakoi gi khakta ki haide sargadu singa duna taibang panda leiriba jati punamaki mi pumnamaki afabo pau purakli takoi ki ganu hai krista prabhu do pokhre da makoina ishwar gi nungaiba harauba ho pau do pubiraga yausen masing aduda makoina tamlare aduga nakoi gi dama khudam asini nakoina phina yomba angang ama sa thaknaba khudengda hibliba phangani amasung khudak adumakta da sargage kanglup mayam dut aduga loinaraduna ishorbu thagalak I jesu christa si taibong palsta aikoi miyoiba jati ponna maki damakta kuki gi damakta nate naga gi damakta nate maitai gi damakta nate english men gi damakta nate jati taibong palsta leirba jati ponna maki damakta miyoiba jati ponna maki damakta mahna taibong palsta lakpi ki ba numin adubo aikoi christian oigraba jesu christa thajakraba aikoi macha sing aikoi atopa mi gi lining nate maksi mi gi dharma nate ishorna taibong palda lakpasi dharma sandokpa lakpa nate aikoi bu pap tagi kanbige haiduna mahna taibong palsta lakibani taibong palsta mahna aikoi gi damakta sibiramdraba I tabiramdraba aikoina sarga chatpa phangoi aikoina pap chamtokpa phangdaroi aikoina pap kokpa phangoi sineno asi aikoina di khangdabagi maramna krista ningba sing ase jesu krista thajaba sing ase migi lining da chali migi dharma da chali makhoi migi mama phajabeda mapa phajabeda kaurus chali akhoi gi ina lining huntoi haiduna khangdaba singna yamna lana sumaina khanba kaya thibi mafam khudimukta leinaribani sineno adubu ishona ikoi jati khaidokpa nate ishona ikoi bu lining laison amamam khaidokpa nate ishona pamadi karino haiba matamda ishona akoi ja asoki matik nungsi taibong palsta laga aikoi gi damakta thawai thabi khibani I tabi khibani awaba kaya khangbi khibani sinano aduna aikoi jesu christ ji khangba ngamnanaba jesu christ gi achumma je aikoi khangjaba ngamnanaba asigi numin asida wapaw sibu tabi khraba pung khodeng matka mapal nainaba bol pibipa amadi punsida nungai pa ingthapa punchi amama ishwana pibiba oisunu tajakrapa khudingi matakta ishwana mapa naidaba bol pibiba oisunu amen